Arfininngornermi aggustusip 19-ianni Qassiarsummi live iluanaarajuup arpatsitsinerani immiussat uani aallakaatitami isiginnaarneqarsinnaapput. Qassiarsuk ulloq taanna franskisut oqaasilippassuarnik najorneqarpoq. Franskerpassuit arpannermi takissutit assigiinngitsut pingasut ingerlanneqarmata arpaqataasunut ilaapput. Velkommen til Leif den Lykkeliges Marathon. Nunatsinniillu illoqarfinnit assigiinngitsuniit peqataajartortarpassuit aamma tikeqarput. Leif iluanaarajuup arpatsitsilermalli aatsaat taama amerlatigisunik arpaqataasussanik nalunaartoqarpoq. Vi er alt 140 tilmeldte. 140 Leif iluanaarajuup marathonianut peqataanissaminnut nalunaarput. 25 marathonерnissamut, 60 missaanniittut marathonip affaanut, kiisalu 50 missigisaat kilometerit 10 arpannissamut nalunaarlutik. Nå, qassinngorpa? Arpaqataasussarpassuit akornanni Narsarmiu 71-inik ukiulik Tora Godtfredsen Toraaraq peqataasussanut ilaavoq. Tassa aallartimmalluniimi taamani peqataasaqattaalerpugut, taava 42 kilometerertarpunga marloriarlunga. Taava naggataatigut massakkut affaannanngortinnikuuakka marathonip affaa. Aamma naamalerama uannut. Maannakkut arpaqataalerput inuppassuarni maannakkut peqataalerput 100 sinnerlugit. Qanoq misigivit? Pissanganaqaaq aamma tikerarneri. Aatsaat taama Qassiarsuk arpatsineq amerlatigisunik peqataaffigilerpara ilagalugit. Nuannerunaqaaq aamma tamarminaasiit nuannaaqallutik ullaarani silagillunilu silagittuaannaavikkama aamma ukiut taakkua tassa taamatut silagittarami. Pissanganaqaaq arpaqatissaq ullumikkut. Siornaaginnaq ukiut marluk qaangiupput kræftimik eqqigaagavit. Maannakkut tassa qaangernikuullugu aniguinikuullutit. Tassa taanna aamma nuannequtaa. Taava eqqarsaraluarama taamanikkut, nå, tassa immaqa tassa maanga tassa killeqarpoq. Kisianni ukioq ataaseq pinngeriarlunga tassa aallarteqqikkama nuanneq aamma soorunami ikinngitsut arpaqatillit tamarmik ikiuutarneranni taanna taamaasillugu qaangerpara. Nuanneqaaq. Qassiarsummi Otto Frederiksenip atuarfianneersut arpatsitsinermi aamma peqataapput. Ilai 10 kilometerilerput, taava ilai 2,5 immaqa taanna uteqattaalaassavaat. Qanga isummerassi arpaqataasallusi? Tassa siorna taamaaleerput, aamma ukiut manna taamaaleeqqilerput. Nanortalimmiut Taja Frederiksen aamma arpaqataajartorpoq. Naamik aappassaa siorna halvmarathonimi peqataavunga. Siorna qanoq ingerlavit? Siorna nummer to-nngorpunga. Maannakkut qanoq ingerlassamaarpit? Tassa marathonimi peqataalerpunga. Tassa sapinngisaat tamaat peqataasuuvunga. Maannakkut peqataasussarpassuusi, qanoq misiginarpa? Nuannerunaq. Taama amerlatigisut peqataaffigilerlugit siornarninngaanniit amerlanerunermi nuannikuluuseqaara. Qanoq arpallattaasartigivit? Tassa sapinngisannik piffissakka tamaasa arpaffigisarpakka sapaatip akunnerani immaqa tassa ullut marluk pauserfigisinnaasarpakka akornuteqartinnanga. Qanoq angusaqassamaarpa ullumikkut? Tassa ajoquseqqanikuugama taava sungiusarpallaarnikuunanga tassa. Soorunami sapinngisaat tamaasa kisianni itsuunissaa takorloorsinnaavallaanngilara. Yes, qujan arpalluarniarna. Qujan. Tassa uiit aamma peqataasarnikuusut nalunngilara, maannakkut peqataalinngilara. Tassa taanna seeqquminik ajortarami taava taama isilluni unikkallalaarami. Immaqa aaqqeriarina aamma ilaaquttalissaaq. Tassa aamma ernersi Kim Godtfredsen ilisarisimaneqarluarpoq nunatsinni arpattartoq. Maligassiuisimavussi ilissi Kimmimut? Tassa aamma nammineq arpanneq nuannarigami taamaalilluni tassa arpattarpoq. Nuanneqaaq taamatut ilaqutariinnik arparujoorneq nuannarigatsigu. Tassa oqarputit siorna peqataanat, maannakkut arpannissat halvmarathonimut, qanoq sivisutigissangatippiuk? Siorna peqataavunga, siorna suliariteqqammernikuugama peqataanngilanga. Taava siorna 3 timer sinnilaarlugu ingerlavara. Massakkut naluara imaassaaq ullugissaariarimaassaaq immaqa aamma taakkua tassa 4 timer ataaniartarpara, immaqaluunniit 3,5 time ataaniassavara aasiit taamatut. Taanna nuannarisaqaaq aalajangigara taamatut imaattoq nallersimaalaaraangakku tassa nuannersoq. Ingerlallugu kularniarna. Qujanaq, silarlu nuannernermik pilluarnaqaaq, aqqutissagullu aamma nuannertarnermik, Qassiarsummiullu nuannaartarnermik, qujanarujussuaq aamma Qassiarsummiut. Oqarput assiliseqatigalugu aamma arpaqatissanuna. Ja, fransker peqatiga assiliseqatigivara. Before start, I will ask two people, two French people to come here. The world champions mester in 100 kilometer running. Please come up here. And one more, the bronze medal winner for 30 years ago in Rome in marathon. Please come up, a woman. Aaqqissuisut arpannerup aallartinngilaataani inuit marluk peqataajartorlutik tikissimasut ilisaritippai. Tassalu nunarsuaq tamakkerlugu 100 kilometerimi arpannermi pissartaasimasoq angut franskeq. Taavalu arnaq ukiut 30 matuma siorna Romimi maratonnernermi bronzinnannikoq. Og Joy, han fylder år i dag, 11 år. Og han skyder pistolen. Der er en firehjuler, der vil overhale, fordi der er et filmhold. De filmer her, og så vil de gerne køre op og filme. Så der er en firehjuler, der overhaler lidt. Det er med at promovere Sydgrønland. Det er det franske filmhold, de har med. Pas på jer selv. Take care of yourself. Have a good run. And we cut down, and you start. Un, deux, trois. Nukappiarannguaq franskeq ulloq taanna 11-nik ukioqalersoq arpanneq aallartimmagu arpallutik ilaallu pisuinnarlutik aallakaaginnakaseqaat. Det er det dobbelte, mere end det dobbelte af, hvad vi var sidste år. Der var vi kun 55. Ukioq manna peqataasut siornarniit marloriaataat sinnerlugu amerlanerupput, siorna 55 peqataagamik. Der er 55 franskmænd. Franskit 55 arpaqataanissaminnut nalunaarput. Franskit arpannissamut kalaallinut peqataasuttulli eqeersimaartigipput. Tassuuna kulturerput assigiissuteqarpoq. Qassiarsummi Leif Iluanaariup maratonimut arpanneq isorartoqisoq ingerlanneqarpoq. Tassalu Qassiarsummiit savaateqarfik nunataaq aqqusaarlugu aammalu savaateqarfik Sillisit aqqusaareerlugit Qassiarsummut uteqqilluni. Arnani siulliugallarputit. Ii! C'est Didier ? Amalo. 105. Okay. Sumi maani, sumi maani. Una imiina. Ja, enkelt. Ja, tassa tamanna. Allez, on marathon. C'est bon, t'es devant là, hein ? Allez, tranquille. Qanoq. Merci, merci, merci. Ii, qanoq. Merci, merci, merci. Ho, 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 ho. Aajukaatsit. Taava imiinaapput æblejuice, appelsinjuice saftillu. Der er også noget rosiner her. Torrak. Stina, ulapilaarpusi? Ja, ulapilaaqaanga massakkut ulapinnarsulaaqaanga amerlanermut ingerlasut. Ja. Nuanneqaaq pikkunaq. Sila qiianarnanilu pigami aamma. Alutornaqaaq. Sukataarpasippa ilaatigut? Ilaa sukataarpaseqaat. Nuanneqaaq. Imaat ilaa nalerngilaartarput sangissallutta ilinniartigitarparput. Suanik sangissasut. Ja. Massakkut amerlasuut tikeqarmata immeeqqinnissamut ulapinnalaaqaaq. Suut piumanerivaa imernik? Assigiinngillat, tamarmik assigiimmik tassami malunnarpoq ilaa taava piumaqigaat. Suli qummut Aviaja. Suli qummunngaatsiaq. Nuanneq. Ja, meeqqat peqataalluarput. Ja, nuannissaqaaq. Torrak. Angummanneq ajornaq. Tassa arpat imigassaat. Ah, ja. Nummer 67 på vej mod de 67. Ah, ja. Nej, hvor er det dejligt at have. Tooraaraq 71-inik ukioqaraluarluni suli arpalluarsinnaasoq takusinnaavarput. Maratonnerluni angut franskeq siulliuvoq. Aajunalu tooraaraq naapilerpaa. Qummukajaangaatsiaq aamma una. Maratonnertuni una siulleq nuilerpoq. God, sukkanerungaarami suli allat nuiseqanngillat. Marathon. Hej. Hej. Sooruna illit erfalasoqarpit? Pingaartorsiulaaratta maaniilluta. Taava aamma takanani erfalasoqannginnaqa assut maqaasinarpoq. Taava uanga immaqa kiserrama erfalasoqartuuvunga. Hej. Nuan. Assut. Takujuk. Tooraaraq 21 kilometerit arpareerluni aajuna apuutilerpoq. Bravo, bravo! Pikkina qummukajaat tallisimanermik. Tikerangaalerami. Tooraaraq. Kalitat kakkaak. Ja. Takinngilakkaliin kalitaqarsimallunga. Halvmaratoni apuupputit. Qanoq misigivit? Nuanneq. Assut qasilaraluarluni kisianni nuanneqaaq. Pikkinarseqqissimagami. Qummukajaamik immaqa tallisimagami. Kisianni nuanneqaaq. Tassa apuuppunga angorusuttara anguara. Pilluarit. Qujanaq. Nuannernera. 3 timer qassiga puiora. Matrai. 3 timer, 3 timer, 30 minut missaani. Bien conservé, hein. Vas-y. Ukioqataa. Recule, Michel. Il a retrouvé le sourire. Bravo. Angutini siulliulluni apuuffissaminut apuuttoq tassaavoq franskeq nunarsuaq tamakkerlugu pissartaasartoq Dominique Baudet. Taassuma atorsimavai 3 timit 57 minutsit. Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Bravo, Lone! C'est le meilleur! C'est très bon. Et maintenant? Bouge pas, bouge pas. Yeah! Attends, attends. Et ça sort, sort. Avance un peu et ton, voilà. L'athlète. Bouge pas, t'as une crampe, c'est pas grave. Tulliulluni apuuppoq Qaqortumeersoq Mads Møller atorsimallugit 4 timit 55 minutsit, tassa akunneq ataasingajak nummer et-imiit kingulliilluni. Kakka, nummer to-nngorput kalaallit nummer et-inngorlutik. Sakkortoq. Taakku 2 kilometerikasik ilalaarninnguit malunnaataapput. Taavalu anooqaavinnani Issormiut tungaanut ingerlagatsigu qattungaavilluni. Immaqa 25 tungaanut kialluni sakkortunaavipparput. Kisianni pikkunaqaaq. Qitornakka ilaqutakka. Qujanaq tapersersortarasi. Qujanaq. Torrak, pilluaqquloorit. Qujanaq. Ii. Ha? Bare film. Ja, ingerlavoq. Jocelyne! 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 Oh! Yes! Det kan mærkes, det der 2 kilometer. Det kan det godt. Hold kæft. Ja. Det var hårdt. Ja. Hey. Skal du have noget vand? Jo, tak. Ja. Prochaine. Je fais la bise. Je fais la bise. Oui. Ah oui. Thank you. Oui, il se demande pourquoi tu vas lui faire la bise. Parce que je suis... Parce que c'est Nummer tre-nngorpoq Narsarsuarmeersoq Pilutaq Lundblad. Taassuma atorsimavai 5 timit 11 minutsit. Arnani Nuummeersoq Mette Lynge siulliulluni apuuppoq, taassuma atorsimavai 5 timit 7 minutsit. Mette, aqqutaaq qanoq ippa? Nuanneqaaq. Ilimagisanniit? Ilimagisanniit sakkukinnerunarpoq. Isumaqarpunga imaattoq sakkortunerusorigaluarakku. Kisianni nuanneqaaq. Qummukajaqaqaaq. Ajugaanissaq ilimagisimavit? Asukiaq seeqqukkut suliariteqqammigakkit naluakka. Kisianni eqqarsarpunga apuutissaaga. Paasivit qanoq sivisutigisumik arpasimallutit? Naa. Qanoq sungiusartartigivit? Nutaagami suliariteqqamminikuunermi ingasanngilaq siornaguni naleqqiullugu. Aatsaat massakkut tassa sungiusarnera annertusilaarnikuuara. Laaf iluanaariummat ilaasareernikuuvoq? Naa, siullerpaamik ilaavunga. Pilluaq. Nuanneq. Takornariarpunga nuanniivissumik. Nuanneqaaq. Malisungaanangajallugulu tulliulluni apuukkiartorpoq Nanortalimmeersoq Taja Nielsen Frederiksen, 5 timit 11 minutsit atorsimallugit. Kakkaak. Sakkortoq. Assut. Nuann. Ii. Nuann, pikkunaq, sakkortoq, nummer to-nngorlunga apuuppunga. Ilimagilaarpara immaqa fem, fire, fem missaa. Ja. Tulleq qimangaatsiarpit? Tassa apuutilerivissimassaaq imattukuluunniit kisianni tassa tununneerusaaginnaavippoq. Yes. Qanoq ippa? Peqataalluni taamatut maratoni. Nuannikkulooqaaq. Aappaagu pilereqqilertaraarpugut. Aappaa immaqa sukasaatigiinnassava? Ja. Yes. Pilluarit. Qujanaq. Nummer 3-uvoq Randi Lundblad, 5 tiimit 13 minutsit atorsimallugit. Allez, allez! Allez, allez! Allez, allez! Allez, allez! Ho, ho, ho! Allez, allez! Allez, allez! Allez, allez! Qassiarsummi live iluanaarujuup maratonnertitsinerani arpatsitsinerni ungasissutsit assigiinngitsut pingasut ingerlanneqarmata. Peqataasut katillugit 126-iupput, angajulleq 76-inik ukioqartoq nukarlerlu aajuna niviarsiarannguaq sisamaannarnik ukiulik arnaata Ninap apuuppaa. Niviarsiarannguup 10 kilometerit ulloq taanna ingerlasimavai. Attention, t'es pas devant la télé, quoi.